ಓಂ ಅಸ್ಮದ್ಗುರುಚರಣಾರವಿಂದಾಭ್ಯಾಂ ನಮಃ. ದಿಶಾಂ ಪದೀಂ ನಮಸ್ಯಾಮಿ ಸರ್ವಕರ್ಮಫಲಪ್ರದಾನ್. ಕುರ್ವಂತು ಸತತಂ ಕರ್ಮ ಕುರ್ವಂತು ಸತತಂ ಶುಭಂ. ದಿಶಾಂ ಪದೀಂ ನಮಸ್ಯಾಮಿ ಸರ್ವಕಾಮಫಲಪ್ರದಾನ್. ಕುರ್ವಂತು ಸತತಂ ಕರ್ಮ ಕುರ್ವಂತು ಸತತಂ ಸುಖಂ. ದಿಶಾಂ ಪದೀಂ ನಮಸ್ಯಾಮಿ ಸರ್ವಭೋಗಸುಖಪ್ರದಾನ್. ಕುರ್ವಂತು ಸತತಂ ಭೋಗಂ ಕುರ್ವಂತು ಸತತಂ ಸುಖಂ. As per Vedas, the 8 directions is having ownership of 8 gods. They are called as Dikpalakas. As per Veda, the 10 dashas, including the Adho Dikbhaga earth and Urdhva Dikbhaga space, also having the ownership. For east, Lord Indra; west, Lord Varuna; north, Lord Kubera; south, Lord Yama; southeast, Lord Agni; southwest, Lord Nirudi; northwest, Lord Vayu; northeast, the Lord Ishana. The earthly side Padhala is owned by Brahma, and the spacey direction owned by Mahavishnu. Here the Vedic chants for all 10 directions God to devote them and to please them for happiness. Hence, who hear or chant these mantras every day will beget all type of prosperity. यमाय नमः दक्षिणदिग्भागे नमः सुप्रीतो
विष्णुसुप्रीधो वरदो भवतु आराधित इंद्र अग्नि यम निरृधि वरुण वायु सोम ईशान ब्रह्मा महाविष्णु सहित दश दिक्पालक देवता प्रसादेन सर्वकार्य आनुकूल्यधा सिद्धिरस्तु सर्वकाम अभिवृद्धिरस्तु सर्व जयसिद्धिरस्तु सर्व सुखप्राप्तिरस्तु आयुष्कीर्तिं प्रजां ददुः उत्तरोत्तराभिवृद्धिरस्तु।